along peace and harmony isi ka-maintain aphan alangli inut Prodip Rongpi local MDC mate non ke EM lo. Alangli sitame haladak chedam pen lapupu amonit aphan alangli peace ka-maintain aphan alangli chedam pen alangli kapadok kapalak pen kapachobong pacharvo pavedet pen pangsamjin pen padomesen aphan alangli klemning apotlo. Ta ningduk alam lo, alangli sitame chedamde. Alangli atoi ni sitame chetoi tiadak. Alangli personal kedam monit lo mane sita atoi ni chedamde. Lapen alangli haladak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM authority mate alangliphan permission en pensi damning pu alam avelo alangli ke. Athema alangli ke hadak local MDC. Local MDC lo pute 24 into 7 alang kedam ajakong do hadak. Amethang homosi tangdetlo ke. Sita alangli chedamde. Lapen alangli hadak peace maintain te. Patumi ata Meghalaya pen ke ilitum pu Assam Police agari pen chenglok hadak local isi hini agari tame Meghalaya kedam atum an gari nangkhang adokok. Lahai ke alangli dam pen pangsam damning apotlo. Sita ningduk alam lo alangli lapuson daito alangli cheklem un-edet. Lasi labangso sonson a leader ke Karbi Anglong Autonomous Council along mate itum Karbi hamphang aphan ke keme-o leader kalilo pusi neli pen jongpon nangkokpo. Alangliphan ne personal kaite kali, sita ahokpet alam lo ke, alam alangli si, alangli homosi pulote alangli chekam abang cheklem vek ning apotlo. Sita alangli chedam un-e kopi akaron lo ke. Lake nelitum ahin pen chini dungduk. Lapen alangli lam klarang pi vek ning. Lake nelitum a-demand lo alangliphan. Lapen ahokpet alam ke lalo. Block 1 and Block 2 abang ke lake mo pen pu alangli ta ninglo. Ilitum Karbi Anglong alongle pinak. Tema 10,434 square kilometer ke lake Block 1, Block 2 pangrumpet pensi kele. Pulote lake itum alongle veklo. Lapen Block 1 and Block